Muğla'nın Fethiye ilçesinde Karagözler mahallesindeki bir otelin önündeki iskelede bağlı teknede çıkan yangın rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüyüp yanındaki 3 tekneye sıçradı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yangına denizden sahil güvenlik ve kıyı emniyeti müdahale etti. Dumandan etkilenen 2 kişiye oksijen desteği sağlandı. Yangının çıkış nedeni üzerine soruşturma başlatıldı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.